Pakawalan niyo na, pakawalan niyo, dali. Pakawalan niya para makuha na. Pakawalan. Lahat. Yay! Babay, babay. Ay? Glenn, dito! Sige, tignan ako. Glenn, dito, Glenn. Punta kay tita, punta kay tita. Sorry, baby. Lalong di. Ting-ting. Ting-ting. Hitcha. Oh, nilagay sa sapatos. So, natin. Sabi pa, bating-ting. Ting-ting. Batungtong. Tung. Yan. Yan. No! No. Ooh. Tatay. Ayaw mo na? Tatay. Nanay. Tita. Ate. Tinapay. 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 Pupu. Pupo ka? Oh, maganda pala pag nakapasok. Tingnan. Malamig, mami. Ano na pasabi? Sabi ko yung gina... Parang na, tama ka na sila. Galing na yung computer. Ay, nahuhulog eh. Kanina nung ganda sana kanina eh. Tabang si Glenn. Glenn! Huwag ka na lapit! Daka ha. Nana. Oh, Glenn! Ba't pag nasa tubig na, hindi na Nanay! Glenn! Tawag nanay! Nanay! Nanay ni Faye! Ano? Kwa, kwa, kwa. Glenn! Kuya! Babsi! What's your name? Paano iyak ng bata? Paano? Paano iyak ng bata? Paano? Doon sa camera. Paano iyak ng bata? Paano? Pakita mo. Paano umiyak ang bata? Hmm. Paano arte? Paano arte? Paano arte? Paano arte? Nangangat yung mata eh. Ito pa matigas. Oo. Kinagat. Agad daw. Kinagat daw eh. Ay, kinagat! Tinan mo. Ano yan? Sino mo? Kinagat niya
Yan, bat. Baseball bat. Ano to? Oh, hindi. Bird! Bird. Ano to? Ball. Alright. Ano to? B. Ano to? Butterfly. Ano to? Balloon. Ano to? Buhok. Sino to? Tapos mahuhulog na. Hindi. Yung mahaba. Ay, ano to? Bat. Baseball bat. Kaya, mahuhulog na. Well, dahil ako ay naiinitan. Why? Bakit umiiyak? Bigla, tawa mo. Hello? Hi? Oh, hi! Asan ang ibon? Ako? Asan ang ibon? Ayan. Ibon. Asan ang ibon, Glenn? Ilan na ibon? 4. Mga 4. Mahaba mo ba yan eh? Aha. Ating panoorin na. Namumula sa... Yay! One more girl. One more time. One more. Isa. Me mic. Oh, bow. Isa, bow. One more time, Glenn. Done. Oh, time out. Harap dito. Harap dito. Harap. Pakita mo. Time out. Pakita mo. Harap dito, Tito. Masarap. Yan, like Time that. out. False start. False start. Offside. Touchdown. You're out. Parang you're out. Exercise na. Oh, you're safe. Exercise. Birthday. Happy Happy birthday. Happy birthday to you. Clap your hands.